Lamding Keithel Shopkeepers Development Association ki Maikei Dagi Kanagumba amatada haibadi loop party mahiroi singi loop civil organization amatada donation natraga sale gi mateng pangba piba matam kharagi oina ngamlaroi haina warip nakri ngasi Wangjing-Lamding Keithel Shopkeepers Development Association asilaga Wangjing-Lamding Keithel gi ariba amasung anauba Keithel singda dukan famliba famlibi singi oiba wakan mi fam ama Keithel asida famlaba matungda mathaki warep sing asi mot amata oina laukibani ngasigi mi fam adugi matangda Wlksda gi Vice President Yendrambam Asakumarna Paumi singda hai hauzik leiriba manipur gi irang asina maram oiraga nomagi dukan famlaga chara tanjariba sing asida asuki matik awabagi chaitheng pire Wangjing amasung Lamding Keithel gi dukan famjariba sing asi hauzik asuki matik pot sitabagi awaba sumayuknari bank tagi loan lauraga famjariba si fawba sendoi hunba ngamdabagi fibam yaure fibam asina dukan gi bara fawba thiba ngambagi wangmada leirabani maram aduna dukan famjariba singna hauzik thengnariba awaba kudong chadaba mayam asina maram oiraga Kanagumba matada sale gi donation matam khara hapa piba ngamlaroi haiduna wareba si lobani haiki hoi hauzik nangida lagi setheng asina maram oiraga dukan famjariba adik topon famjariba akoi gi awaba mayam ama asmai si student union natragani any organization any sansthan any party any look amana akoida asagi mateng biu kubato biu habi matamda akoida yamna arumda pressure yam ama pirpa asisi kita matanga se dukal pholaga akoida tawjabani pressure ke alaga di akoi makagana akoi thongse akoi namjara kan amjat dukal pholaga adu golona hoji nomugi sujar nunjaraga poche nunjaraga gajar himba ko dona namukku jawa mana masulena akoina kana akoi ya khana mutunga abin tawjari tabdi langi sege ngi awabu mayam kaiba koina langi matamda aikoina angamba mating pangjaba adu natana hoji makidi sen thungoga pressure ke asise organization amatana Wangjing-Lamding leiba hoji Shopkeepers Development Association da amasu isi tender ki da pressure ki yakuru aiba sikaduna na do tamana sikaduna na isi